Orasma dihita saluna manginang laho mamuka pertangyang atta bornginon tapasadar wata marhite tangyang naohom martangyang mahita. Amin. Tapuka pertangyang atta tapuji tuata marhite bukwede 474 ayat 1-2. Marhite-hite guarni debata ama, dot guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tode berbadia natumo palangit dot tanon. Amen. Posis tutur waku manang hamatean, manang hanguluan, manang akka suru-suruan ni debata, manang harajaon, manang hagugoon, manang akan namasa nuaing, manang akan namasa sugut. Dang terbain ni manirang hita sian hakolongon ni debata. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatta. Haleluya martangyang mahita. Ale Tuhan debata pergugu na suatu dosan. Amanami na di Banua Gijang. Mauliatema rohanami tuho, ala di leon ho anakmu nasasadai tuami, jala di palua ho hami sian gonggoman ni sibolis. Upangi dohami tuho, sairamoti hami di bagasan hatam, asam argugu hami, jukpa masa hasusan, dohot hagugutan. Saise sama dosa nami, dohot pangalau sion nami,
dihatam nabadiai, sai perbadiai marohanami marhite-hite tordim, jala pamasok kami tuang waluan sugut, asa pujian nami ho rodi salileng nyelengna, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Epistel di pertanyaan nyata boronginon, imana tersurat di Lukas 10 mamuka ayat 10 sada, rodi ayat 10 sia, mar soring-soring mahita majaha. Uju mardalan ibana depak Jerusalem, di bolus ma sian tonga-tonga ni luat Samaria, dohot Galilea. Di pagogo nasida ma suara nasida, akanin nama, Yesus, Guru, asima roham dihami. Alai mulak dosa halak sian nasida, dung di ida naung gabe malum ibana, di pagogo ma suarana mamuji debata. Alai ninnya Yesus ma mengalusi, da 10 nasida naung gabe yas, di dia do nasianari. Laos ninna ma mado ibana, hehe maho lahoma, hapor siaon mido paluahon ho, ima sahatna. Martua do akan atu mangion hatani debata, jala no peopsa, amen. Tabegema kor pujian sian wikwalu.
Mari data sabukwede 500 sada ayat sada dot 2. Martangia kita. O dibata amanami si topa saluhut, pardinggan basa doho jala para si roha, mauliate rohanami tuho ale Tuhan, didongani hohami maulahon nasa siulaon nami siganupari, mardongan hai pason. Ale Tuhan, di pataruho kami tu bagas jorom madohoti partangyangan sahali sa minggu siat tonga-tonga ni huriam jala nuaeng nahina suhuton ni huriam sian wek walu. Ale Tuhan nami di partangyangan namion rap kami mamuji pasangapoko marhite edde puji-pujian nangkor sian wek walu dohot sian punguan kategorial ima ina Teresia dohot kor ama. Ali Tuhan dinanaing tumangihon hatami pehami satokin nari dongani hami say hibul marohanami lahu manjakkon hatam nabadiai nang naposompe amang uluan nami amang padita penay baho nanay pasahaton hatam nabadiai toktongho namadongani jalama parsalai nasida. Ali di bata amanami silehon haguguon nang hamamalum tuaka dongan nami namar sahit. Pahisar mapamatang ni akka dongan nami namar sahit. Ima naposom nuaing napeak di rumah sakit. Amang padita Krispandoli harahap. Gale pamatang nale Tuhan binain ni parsahitoni. Alai pos rohanami dinarap kami mangalopit tangan mangido huwaso hamamalum siako. Tarpatu pahodo hamamalum tuaka nahirim rohana jalamak kalunguton hamamalumi siako. Suang songoni naposom amang situawe si hobing. Amang haka si dabuke. Inang nyonya tapu bolon boru na 70. Inang nyonya siagian boru tapu bolon. Inang nyonya aritonang boru sinaga, amang SM Hutagalung, amang siahaan opung ni si Aurel, Julio siahaan, inang nyonya C manurung boru si Hobing, Adolios simbolon, nang nyonya siahaan boru nainggolan. Maradu sude ale Tuhan, akan na sohuguari hami pe, nanuaing di bagasan parsahiton nadong di rumah sakit manang nadong di Jabu dongani jala pargugui ma nasida. Ali di bata amanami na marhabangsa di Banua Gijang pasu-pasu ma hami
parhaladom nang ruas ni huriam, sian na met-met sahat tu nama godang, suang soni akka naung lansia, akka dana poso-poso pe, anggiat di leoko simbur magodang, akka parsikola di lehoko hatauon, nang hapistaran lau padauhon dirina sian akka hajahaton. Asa marsitutu nasida Tuhan mamake tikin na pinasahatmu. Laho marsiajar di sekolah gabianak konsi oleh poda dohot ajar ni guru natorasna nang sian tonga-tonga ni huriam. Wingot kami do Tuhan hami pe namangula siganu pari. Ragam do akan nahu bolusami. Jalahodo Tuhan nami nama pargugui hon hami. Patau kami mangulahon lomoni roham ali Tuhan. Ali Jehovah di batama nami. Sahatu obason. Wingotami do akadongan nami panitia tahun kesehatian pesta gotilon nang pesta ulang tahun ni Uriam. Pargugui nasida Tuhan laho mangulahon aka program nanang ditotuhon sian panitia manang sian Huriam. Lehon sadani roha di hami panitia parhalado nang ruas ni Uriam. Asarap hami Tuhan mas tupahan lau patupahon akan nauli na dinggan. Sahat tu pesta ulang tahun naung binuhul di tanggal 10 Oktober 2022. Asa tu remar dalan saluhut na di leko tiur niari laho patupahon manang mamestahon ulang tahun ni Huriamon. Ali Tuhan nami upasat hami ma diri nami holan tuho nasa nasinakapan ni rohanami maradu sudi Tuhan dot akka sihirimon nami siat tonga-tonga ni parumah tanggaon nami nang siat tonga-tonga ni parkarejuan nami maradu sudi Tuhan akka godang nai nanang sidalanan nami pos rohanami di patauho kami atong Tuhan sesama kami sesama dosa nami ali Tuhan jala homa Tuhan nami na mangaleon hay baruon di hamilau mangulahon lomoni roham marhite anakmu Kristus Yesus si palwa kami martangia kami tuho amin. Tabigima kor ina Teresia.
di Torsomatu Kor Ama. Mari kita siap bukwede 420 ayat 1 2.
Pai masahat au Tuhan, Kau tong hapus aku asini roha madihamu doho dame siat debata mata dot sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Di hita saluhna amanami inanami berita nauli di partang yang aton ima natar surat di 2 Raja bidu 5 ayat sada rodi 14. 2 Raja bidu 5 ayat sada rodi 14. Tapai huti hukma hujahahami songono mahatana. Ia Sinaiman partugi ni parangan ni Raja sian Aram. Jol mana sangap duibana. Dia dopan di tuanna. Jalan marmulia si tutu. Ai marhite sian ibana ditupak ko Jehovah hamonangan tuhala Aram. Jala ulu balang na terbarita duibana. Alai puruon. Dungi borhat sahali hala Aram marokar-rokar marbajoi gabidu dibuat nasida masyat tano Israel sada boru-boru na mekmet dibae mei gabi susuruan ni jolma ni si Naiman dungi Roma hatana tu soranganna au ni dia dopan ni panurirang na di Samaria tuakih saina paluau na doibana sian purunai dungi Roma si Naiman pabotohon baritai tutuan na ninnama songonon hatani buru-buru na siat tanu Israeli jadi ninna raja sian Aram ma atong borhak maho hutongos pesada surat tu raja sian Israel dungi borhat maibana dibuan huhut 10 talenta perak dohot 6.000 sekel sere dohot 10 salinan pahian namar haduhuan dungi dipasah masurati tu raja sian Israel songonod dohatana molosah suratut tuho idama na kusuru do manopotona posokku Sunaiman asa paluamu ibana sian puruna. Jadi dung dijaha raja sian Israel surati diribahima pahianna huhuk didok. Tung debata mau tarbain au mamunu dohot panguluhot jolma ubay marsuru raja itu au palua hobawai sian puruna. Dibani wa tadda jala idahamuma namar siddir doibana tuau. Alai dung dibegi si Elisa halak ni debata naung diribahi raja sian Israel pahianna disuruh masuruan na turajai mandok tuibana buah satu pola ribahammu pahiamu warone yang dibana tuau asatung diboto nadong dosa depan urirang di Israel. Jadi Roma Sinaiman mardongan hudana dohot huretana langsung mengulon di jolo pitu ni jabu ni si Elisa. Dungi disuruh si Elisa masuruan nama dok tuibana. Lau mahomari di pitu hali di bagasa Jordan. Gabe sumuang masibuk muhian tuho jalayas. Jadi terima si tutu masih Naiman mengarutus mardalan huhuk di dok. Idama nahuri podorua ribana manda potonau jala jongjong huhut majujo guar ni Jehovah debatana. Huhut jamahonon na tangan na tusahiti lahu paluhonau siap purih. Dadumeng gedo sungai Abana dohok parpar akan na di Damaskus sesalhut aik di Israel dak tarbainau huro hamari di disi asa malum hilalauku. Jadi marsiulak maibana mangarutus mardalan piri-pirios situtu dungi Roma jumono akan naposona dirokma mandok ibana aliamang tuk sura hatanda dok dirok kon panurirangi patu pomu da patu pomu doi
lam nuaing ma dung didok tuho mari di maho asayas. Jadi tua meibana jara marukor di bagasa Jordan pitu hali hobar tuhata ni halak ni debata. Jadi sumuang ma sibuk na songon sibuk ni sada danak gabi yasma di sima sahana. Jadi molo taparohau turpuk tahun ima adong sada panglima perang niku marupani namar Guarnaiman yang penyakit kulit, sakit puru bolo basa Batak di pamalum secara mujizat tersongoni marupani. Jadi ngasudi rahita maboto edei bagi Tuhan tiada yang mustahil. Ali didu te tersurati Lukas sada ayat 37 bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Dangadong nasutar patu pada bata. Ini adalah salah satu gambaran bahwa bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Ragam do cara dipatu pada bata lahu paluahun akka nahinokokna. Ada banyak cara yang dilakukan oleh Tuhan kita untuk menolong, untuk melepaskan, untuk membebaskan, untuk menyembuhkan kita. Ini nyata doi satu pertiketa sisonari. Ragam do cara di debata. Mungkin ngahiara hupa buat tu hita sada kesaksian ni sada ina nababalu ketika suaminya meninggal dak piga leleng Roma dengan bisnis nak nikur marupani dengan bisnisnya matai martagi utang didok pertagi ibu suami ibu sebelumnya punya hutang masuratna di paturu masurati ditandatangani betul jalanak tapi diakui do benar suami saya punya hutang ala yang goso salah dia sudah bayar ngai bayar amat takut dora somate bana. Maka teman bisnisnya bilang mau nungai bayar do oke lah ale dia makuitan sina dia masuratna pasti adong surat bahwa ini semuanya sudah selesai di sini bermasalah Abu Hama ka ibu rupani dak pola tu akka ulau ni ama akka bisnis narupani makanya si ibu bingung waduh tutu ini sangat menentukan nilainya sangat besar. Jadi bolong nggak betul lunas, oke lah. Ulem mau waktu 2 hari ate, 2 hari mak hupai mak, lului mak. Kalau memang sudah lunas, lului na suratna. Maka si bapak ini pergi. Inat taima busi saud dijabu, saya dilului, dibongkari, mulai saya tas na met, satu tas na balga, nangadong. Buhana mau 2 hari yang dapat. Nggak gelisah, aduh gimana ini? Dan mungkin gara rokku. Padahal sudah lunas. Ale bukti dah ngadong buhana mon. Dapat mati kina. Roma muse. Buhara nang nggak dia buktina. Sesik menatai. Buhara menakku mengatasi. Ternyata tiba-tiba anaknya nangis di kamar. Anak tangis-tangis di kamar. Sehingga dia terkejut. Ayah hanun di naruhana. Lama natai mereka itinggal nama tahun. Nama nunggu. Lau tu kamar. Ibereng manakna. Ngaiti patas. Huroa masuk kupu-kupu. Tu kamar nasidei. Songgop di jada tas. Rohana nailas rohana memereng kupu-kupu. Saya jukiti kupu-kupui. Tiki nama jukit kupu-kupu ima merebu matasi iti pamai bana ima betangis dung ibereng tangis ibereng rage sude iparing gedeng gemma tasi adon ternyata sudah di sana lipatan-lipatan kertas kuitansi pembayaran bahwa memang benar nggak lunas be ipaturu mai omba buktina ngarapot tu bena didok inatai. Ternyata kupu-kupu juga Tuhan pakai untuk melindungi saya, untuk menyelamatkan saya.
Ipakai Tuhan itu berbagai cara dengan apapun jalannya. Omai do imana. Ternyata kupu-kupu itu songgok tutasi. Ijuk kita nak naik asam ada kupu-kupu. Tapi ternyata dan kupu-kupu dapat tasido. Jaladung madabu rage ba songonima. Anggoy natai mengaluludang dapat. Aledung madabu tasi. Itulah memang cara Tuhan menolong seseorang. Ragam do bani mana maben usaha, maben kanaulia kana dinggan. Itu sudah ya kana tinopana. Molo tabe yang terupuk tahun napi natu pani debata memakai anak kecil. Molo hujaha di ayat tului songonodo didok dungi Roma hatana tu soranganna. Hatani dak danak nai buat sian Israel sebagai tawanan. Satu orang anak kecil dibawa ke rumah untuk menjadi pesuruh buat istrinya tujol mana ninda bahasa Batak. Jadi dak danahud do pabuahon informasi acugari di hutanamion ngamalumon, maka sampai kepada suaminya Naiman, Roma si Naiman di patorang Maturajana, ujung Naborka, memakai anak kecil yang dari sudut usia, orang netusanon, wah danak nengen foto manangah, bodoh songoni, tidak menghargai. Dari sudut status, ini budak, ngapain dengar nih? Saya tusun namasa. Bodoh songoni. Tapi ternyata sekali lagi bagaimana Tuhan menolong seseorang bodoh merhiti sadadak danak. Bagaimana cara Tuhan menolong sangat sederhana. Ndak pola maul-maul. Idok Elisa naposo ni debata sorno pemapitu halinda do. Sangat sederhana. Dang di pamaul-maul Tuhan itu menolong kita, tidak mempersulit kita, tapi ketika kita mempercayainya. Mulai doa manak kaning sian share ni edenai mardongat tutuhata. Mardongat tutuhata, maka sesuatu akan terjadi yang luar biasa. Pitu hal itu. Jadi saya bereng sada kasus ketika Yesus membuat tanda mujizat, memberi makan 5.000 orang. Mana dong, beri kamuzo, indah tu sisian nai. Roma laporan, ahola 5 do roti. Ahola 2 nama ikan. Amai do Yesus. Laju hamu majala, dangina. Hamu betok kolanon do, lulu hamu, dangina. Aku lanon dulu, hanya ini 5 roti 2 ikan, udah bawa sini. Dangi pamaul, dang dipersulit. Adon, odonadong, udah bawa kemari, selesai, bakal lubi. Jadi songoni itu memang cara ni Tuhani melakukan hal-hal yang sederhana, dan ketika kita percaya, maka itu semuanya akan terjadi. Kita do napa maul-maul. Kita rujud sadar atau tidak mempersulit diri kita. Kita najud mempersulit diri kita. Dia mai. Salah satu contoh na mempersulit diri. Napa mol hon dang gabe mempermudah, tapi justru mempersulit. Ayat 5 hujaha songonom. Dia makana mempersuliti. Jadi ninna raja sian arma atong borhak maho. Utong spesial ada surat tu raja Israel. Wapi surat tu ibana. Napa duahun? Borhat maibana dibuan 10 talenta perak. 10 talenta perak. Molo hati hai 1 talenta itu
lebih kurang 35 kilo. Jadi molo 10 talenta perak 3 kilo me. Idok museison 6.000 sikel sere. 6.000 sikel. 1 sikel itu 11,5 gram. 11,5 gram. Jadi mau ngitung-ngitung kira-kira mau 6.000 sikel itu sekitar 68 kilo. Sekian ratus ma perak, sekian puluh ma emas. Apa itu mempermudah? Ternyata tidak mempermudah. Adong dope serenai di bawah 10 salinan pahian namar haduhuan. 10 salinan 10 pakaian namar haduhuan. Berarti dah kalau baju biasa be, warna namar haduhuan. Tapi ketika dia membawa ini, lam gampang do, lam lancar do, semua itu membuat satu penghinaan bagi yang menerima. Dan gebelas rohani nama jaloi. Ala justru nakani kolani bereng sudah itu riba bajuna. Ini mau apa ini? Idahamu ma. Nama besidir do tuaunina. Jadi di situ nagabe persoalan. Jodok do hitam mempersulit diri ta. Aga udah nanti. Mau lu do karo bah. Ini marpayung na marpayung. Jodok do hitam mempersulit diri ta. Mau lihat ma di sude kornak kaning. Dang lau mamereng. Aga. Dang markurami bah. Kurang peserta nami. Dang ninna. Tidak mempersulit. Bahwa lanot dope hubo to pertanyaan. Walu las piga manakan ngetok kamu. Aku hitung 1, 2, 3 piga ma pesertana. Walu. Tim walu, wik walu. Enggak usahlah kita nyanyi. Kita hanya 8 orang dong. Jangan persulit diri kita, tapi apa yang bisa kita lakukan seringan apapun itu bisa menjadi berkat. Luar biasa do. Denggan ido nak kena dinarangi denggan memang pas do dah isi do gadina isi do gadona isi do lagu sada isi lagu 2 isi lagu tolu isi lagu 4 lengkap do lengkap. Alanido memang neng taida di son. Marilah kita menyikapi perjalanan hidup ini di bagasa Jordan. Jordan lapatan nak mengalir. Terjemahan bebasnya merendah. Kan molo ayat mengalir teh itu gijang do manang tutoro. Tutoro. Jadi Jordan itu artinya merendah, turun. Sinaiman bah dang bui harusan, dang bui harusan, dang bui harusan. Kok harus di sini? Memang harus di Jordan. Karena dia adalah orang berpangkat, orang hebat, harus turun. Di bawah suara Tuhan, di bawah kuasa Tuhan, di bawah firman Tuhan. Manangise naulo turun merendahkan hatinya. Itu yang diberkati. Alanido didok terisi nak kaning. Jaga mahamu. Di pangalahomu. Martopi dan lain-lain. Tapi nats ini mengingatkan jaga mahamu di pangalahomu, di dia rendah hati. Turun dia ke bawah. Sehingga terjadilah sesuatu yang luar biasa. Tuhan menyediakan mujizat bagi kita ketika kita mau merendah. Anggo takang naro, anggo jugal naro ibain. Gabi warak do sahid. Alay molo turuk doro hatta ido mabembalum sahid. Jala ido nang tantangan tu kita buha mabbe perlawanan dia kan namar sahid. Songo sinamanon. Perlawanan do beni mana. Gudang do rupanya ke namar sahid, nama berperlawanan. Tulu hali sadari buat orda inna dokteri. Ada kulu ya tuh, sehari do walang inna. Dan buat langom muda, walang datong, perduli ku dokteri inna. Wah, permeluna. Pengalaman nami na saya berkunjung ke rumah sakit.
Ya rohami lau berkunjung ke rumah sakit itu ditarik dokter Riau. Pak Pendeta, tolong ingatkan ya Anda. Paingok ruas mina. Ini fakta. Lalu berkunjung kami ke rumah sakit ini, itu ditarik dokter Riau. Pak Pendeta, ingatkan ya. Aina Marsahidi mengajari dokteri. Betul. Marga runai ngone, orang doraisoni. Betul, serius. Adang maila do pebiba rosong ini. Kita selalu berkunjung melihat jemaat kita yang sakit. Hape rumah dokter maikoton. Pengot tamu ate. Song ni bahaya song sinai maron. Dang buyar olawa tusan. Bahasa pulek kun song. Eno mia saya ko sianan. Tapi harus turun. Ternyata hulap pitu hali dok. Mula song udak danak. Nang nok kibati. Hulap mula pebuhinayas. Nga luar biasa. O gabi song udak danak. Tak pola be pakai dia mana. Bohama berat ni danak. Harus tayo berat ni. Nang orang yuri nama. Kulit ni pe dak pola kulit dia rupa ni. Ngasai hola berat na halus itu si. Alamu laksong udak danak. Maka sesuatu yang luar biasa akan terjadi ketika kita menjalani hidup ini dengan segala kerendahan. Apapun jabatannya, apapun pangkatnya, memang ketika kita menjalani hidup ini dengan segala kerendahan, bagi Tuhan tidak ada yang mustahil, dan mujizat itu ada bagi kita ketika kita mau merendah. Di paduk Tuhan marohata, asa songgop akan udah kanadingkan di tonga-tonga ni parangulota, martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan disungguli hodo hami, asa martoruk ni roha marhauduhon. Di tonga-tonga ni hauduhon ni rohai, isi do jupang las ni roha, isi do taruli pasu-pasu. Unang luas Tuhan martakang, marjugal hami, alay naing matakas panadaw diri di hahurangan di hagaleon nami, asa marroha marhauduho kami, marroha marpangului, asa marhite roha na marpangului na marhauduho ni. Tangiho di hoy nami, gebesahat jalon nami, las ni roha, nangaka parsahiton, gabi tanggal, songondido nangaka hamaulon, gabi marhamonangan. Maulihati matuhad disungguli hodo hami, siyang giat matutu, marhite hatamon, lam takaswan di ngulu nami, asa di ganupari, hupatari dahok kami, roha na marpangului, naholan mga sakoko, mardonga tokodo hami marhamonangan, mardonga tokodo hami taruli pasu-pasu. Ali Tuhan nami, perdosa rohami, asiroham, sesa dosa nami dagurangi, asa tamahami di julum, marhiti Yesus Kristus, jalo matangi yang eleh-eleh nami. Amin. Mari dehitang hut pasahatun piliata. Sudah bagaimana saya rohaku madoi sonang nitiki dung jupang Yesus tuaki kodi nama ngajaria tarban marlas di roha
sonange tinggi dung jupang Yesus Tuhaki. Manadom manatapang pinggol na tumangihona sonang nitiki dung jupang Yesus Tuhaki toni namang ajariyaw darman marlas ni rohaw sonang mahita martangiang tangiang alia manami na di Banua Gijang sai penorbadia magoatmu sai ro maharajaonmu sai saut maulom dorham di Banua Tongaon songon dari Banua Gijang lema tuhami sadari honguluan siapari sai sama dosa nami songon panesanami di dosa di dong lamar dosa tuhami unak kami tugihon tu pangujunan palua mami sian pangago ai hona punah harajau. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata ama dohot parsauran itu di perbadia imam mangaramuti hamu saluhuna. Amin.